Kuburan, eh? Kuburan, ya. Kuburan. Patok kan? Patok. Patok habis na jirat mesti. Short tu. Cuba kalon, cuba kalon. Oh, jirat ada ureueng tsunami mungkin. Ada lewat aku. Put. Lewat tarik nyoe. Dah, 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 dah. Pai. Mana? Dah khawatir ngon Adinda Maskur dan Oh, tenang, Adinda. Rupanya di sini kita bisa. Ya, ya. Emang Edi mampu, Edi, ya? Ingat lah. Licin tapi. Cuba, cuba, cuba. Wah, rupanya menyenangkan. Nan, oh, cit likot masjid, eh? Oh, nyoe. Am. Turun ju. Turun ju. Ya, bah kami dih lé. Apa? Nyang peubuet parang watèe. Parang culok-culok, menculok-culok. Punjak, asal. Kon orang kali ni ék lôn gohlom. Hana sapeue na. Hana sapeue na. Cuma hayeue sagai tak ék watèe. Kan cuma hayeue hai di. Cuma hék. Hék saja. Hék rupa jih kon hayeue beuh. Bekas aliran, eh. Cukup, Ustaz. Lalu, Ustaz. 4G tu. Bekas aliran, eh? Di aliran. Ya, ya. Lihat secara langsung. Nah, secara langsung inoe ju. Ekspedisi dilanjutkan untuk menyisir kawasan hutan Indra Purwa, Kecamatan Pekan Bada, Kabupaten Aceh Besar. Tim kita kembali menemukan sebuah kompleks pemakaman kuno. Hutan ini diperkirakan berasal dari 18, 1700-an Masehi. Nah, ini dua nisan yang berhasil ditegakkan kembali. Satu nisan bagian kepala yang telah patah dan bagian kaki masih utuh. Namun kedua nisan ini saat awal penemuan tadi, makamnya telah, nisannya telah rebah. Nyoe, nyoe. Rebah, na limo-limo. Tarik, tarik deh. Cik. Kena mungkin. Sebuah nisan yang bersayap. Diduga milik seorang wanita. Ini bagian ornamen. Tak bahaya, Bos. Hutan yang dikelilingi oleh parit. Dan airnya menggenang. Dia selalu, no. Oh, dah. Tidak pegang. Ajar ya. Bang. Itu dah puas. Masjid Sultanul Huda. Hah? Masjid Sultanul Huda. Nan dia. Nama situ. Betul. Ya. Tisha, sigawe na lhok mantong kan. Ya. Tapi nyoe mungkin tanyoe ka lhok that dalam na tamong. Ya. Lumpur. Lanjut lah. Lanjut, mana? Ini Syah Bandar diberikan pada Jadi pakat meunoe, phalon. Jadi Syah Bandar aja. Syah Bandar, kami ada sejak tujuh. Bandar je. Bandar. Gampang dah. Bandar. Ini adalah tim kita sedang mulai melakukan pembersihan. Jejak-jejak pemukiman. Oh. Dalam bentuk tembikar, dan gerabah. Seperti tadi kita juga menemukan sumur kuno. Bak rumah besar ini. Yang telah ditinggalkan oleh pendahulu kita. Amro. Oh, jadi ya. Nyan sang payah angkat. Nyan lah. Nyoe sang gèt baca informasi. Abu. Cepat ah. Insan. Balik, balik. Barang Pak Amro. Informasi. Balik. Nyoe apa kok? Dulu yue nonton arah makam Syekh Sultan Idris. Nah, ada lagi. Nampak ya. Nyan ada orang apa? Kamu no. Boleh, riuh rat. Kena empat tangan, Pak. Hai, bismillah, Haji. Bismillah. Panjang. Panjang sangat. Iya, sabar ni. Sultan. Nyan hana bulut lé, boh. Ya, bere syair masa minimal. Nyoe, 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 nyoe. Oh, barang. Dapur nah. Kenapa ya dapur? Tang nak matang. Lali teubai lah kalau mati. Boleh tak tu? Napa ni? Ikei sultan. Sultan. Tak mati. Oh. Yang kejap. Kau orang pecah. Empat nalom ah. Hawa si dua aku tu. Oh, hanjeuet. Kah lom mana apa? Hanjeuet sikit. Ada mandum bahagi. Dia dengar bak bar, bak bar lain tembok ni. Habis. Nah, nah, nah. Empat nah, tahan. Belum dah. Kuih deh. Nyan, nyan leumah eungkot, eungkot tabloe. Lah, kalau aku dua. Kuih. Nyan inoe deuh Aladin leumpeu dah. Ana bintu satu lagi. Oh, ada dua lagi. Oh. Kenapa boleh? Kita bembeng, eh. Kenapa bembeng, ha? Bembeng tadi. Bembeng.